Mato wala watu nganga pa ia se e fio mai. O e lama tusia le fionga le atua o e foi e sili o na malama i upu uma o lo o iai. Mato nau ia te oe lau whaunga. Whaui mato. Te o mato whalongo ma le totoa. Mai a mato malama i lau feta lai mai. O ma ia lau upu e peo ni whalinga i o mato loto. E lui tau ina ai o mato wola tau tua ma le au na ia te oe. Nā tia le tangata e vai ma valea. Ai feta lai oe tusa ma lau upu ma lau wanganga pa ia. Ina ia whamanuia ina o mato loto na nei po. Anu foi lau upu ma le mana ma le whaunga. E ngausi ai amo e siti ai a venga. Ai FAAOLAINA ai se anganga. Ia foi ale vi inga ia te oe. Mato whapeane ia vi ia lava oe lo mato watua. Ave se pati e vi ia leli. Spirit. Sing it. Spirit. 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 Jesus. Sing it. Ave leo sau pati mai toi alanga vi ia le tua. Pati mai alanga vi ia Yesu. Oh, sana hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. All that within me, bless his holy name. Tato lala mai lalo. MATAIO le tau ponua sumalawalu. Fai upu e sumalawalu e o lua sfulu. Ma le MAREKO e sumaleono. Fai upu e sulima i le lua sfulu. Matthew 28, reading from verse 18 to verse 20. And Mark 16, reading from verse 15 to verse 25. 15 to verse 20. Tusia la faitawina le leia fiaf. La uma yeise fiaua le atua. E moli atu ia te oe le leia fiaf. E mai se foi le mamalo le atu nuu. O le a whalongolongo i le lei fiau. E le ngata o le TV a o le letio. Whamanuia le atua e lo sumai. Taritonu le taiao, o e sa tapua i le taiao o tau manino le lei le afionga le atua. O le afia finei o le vaenga lona lua lea o le feau, le e whaafonga i le taiao. A maua sauni e whaitau mai le MATAIO lua sumalvalu ia. O na maliwane ai leo Yesu o fetalai atu ia te ilatou. O whape atu, o tuina mai ia te au le pule umalava i le langi ma le lalolangi. O le nei, ia o tau atu e whainu o malava masoo, ma papati so atu ia te ila tau le suafo le tamā, ma le atalii, ma le anganga pa ia. Ia o tau o atu ia te ila tau, ia tausi i mea uma ua au whai atuai ia te o tau. Wha au ta foi, ua ia te o tau ia sa o malava, e o lava i le ngā taanga o le lalulangi. Amen. So atu lea i le MAREKO ron tau pa sumaleono, Fai upu e sfulu lima e whaangata i le lua sfulu. Sauni a maua whai mai amene. Fai tau ia. Ua whetala ia tu fo yo ia ia te ilatou. O atu ia o tau i le lalo langi uma. I nā tālai atua i le tala lelei tangata umalava. O le whatuatua ma papatisoina. E FAAOLAINA ia. A o le whatuatua. E Faasaolaina ia. E muli atu fo nei whailonga i e whatuatua. E tutule i latou te moni lo wingoa. E tau talatala i latou i ngangana fo. E whetangofi i latou i ngata. A whaifo i latou te inu i se meoti ai. Latou te lea whaina i lava. E whae atu fo i o latou lima i lunga o e mamai. Ma Faamalolo ina i latou. O mawai fo i ona whetala i atu o le li ate i latou. O na ave na e leo ia i le langi. O na nofo i leo ia i le tū tau matau o le atua.
O na lato atu lea, matala yatu I mea uma, wangalue whaatasi le li mai lato, ma ua whaamaonia le upu I whailonga ua muri ane ai. Amen. Amen. O le so tainga le nei o le whiau o le tai ao ma le me au le la watu le whiawhi le nei. Whapea, o atu ia e talai le tala lelei, ma whaita ngata ma soo KERISO, o na FAAOLAINA leo I LATOU, ma FAASAOLOTOINA I LATOU mai le mea LILO le AMIO leanga. O atu ia e talai le tala lelei, ma whaita ngata ma soo KERISO, o na FAAOLAINA ai leo I LATOU, ma Faasaolotoina fo I LATOU mai le mea LILO le AMIO leanga. A whaina e lotu le tae ao e te malamalama I le mea LILO le AMIO leanga. A whai lea whata e tapua I mai e le a whaina e te maua le lua le TESALONIA, o lona mata upo e lua a le whai upo e fitu, o loo iei le mea LILO le AMIO leanga, o loo wha maua ina. Le mea LILO le nā o loo whapena nei o le whaaleanga ina le tō tele o tangata. E le ngata o le langi a o samo nei. Ma e o loo whapulo wina tangata le FAAOLAINA e le mea LILO le nei o le AMIO leanga. O le anganga leanga lea o loo matua fusifusia. Mata o tangata le FAAOLAINA. Ma ele I whatuatua ia Iesu, ma latou te leitalia Iesu. O loo whaasua malia I pea le AMIO leanga ia te I latou. There is a mystery called the mystery of iniquity. The mystery of lawlessness. And that mystery is a spirit, an evil spirit of this world, working behind the scene, leading, tempting, possessing people, destroying their life. Mafuanga lea e tātou te te ai le tele o mea o lo, wawa ai le TV, mai lea tunu. Mea matanga e wawai atu lea tunu, newspaper, e mai se fo I samo nei. A lea o foi mai lea fionga a lea tua. Paua lea o le fofo e le whawhita uli le nei. Ana o le mole anganga leanga e ngā lue wha lilo lilo. E la wai lea le o mamala mai tangata e le o FAAOLAINA I le anganga leanga lea. O e o lo fia pe e whai leanga sala. La tau te le o iloa o lo o itua o la tau o lo ngalue mai e le anganga leanga lea. Whaasua malie mo whato sina o la tau langona I le AMIO leanga. Ala e ala se fofo, ma se tali, ma se so swani mo lato. Awal tato amata mai foi, tato ui mai foi. Si mai lo apa a foi fa maunia sa tato ia foi le mea. Yo e. E fa pena ho tangata le la ungat. La falua o te mafau e pule lo wola. Ono se hita le hanga. No wola mai ma. Se tu faanga leanga na fa penana mai ainga o lo tama. No tangata e fa maurulunga fia sili fia mata mua. A vai foi te sau se ainga fa pena. Ya na ho e maua le mai o na mai lo ainga amen. Se vai tangata na tafa la se tu faanga na o mai lo ainga.
Amuia oe pa se tu whaanga lelei, ai atu whaanga lelei. Amen. E ana i mai o lolo na au mai ainga ai leo ta maa o tina. Au te whaawatai le anga lelei ma le alofa o le atua o Faaolaina ai lo nei tangata. E ai ese fofo ma se soani mo tangata o loo whaabenao na whaina nei i le mea lilo lea o le AMIO leanga. A o atu foi le nei launga i e o loo i le whale pui ta whaingata. O te whape atu i ate o tau tangata lelei na tau whanana o mai e lelei a matanga o tau o langa. A wai u whapea o tau soifua i to tonu o le to ese ona ua whapena ona o tau le iloa le sau le anga lea. Le mea lilo lea le AMIO leanga na nga lue mai. Wa whaina i o lato soifua, wa whaina i o lato wola, wa lato soli e tu la fono ma wa lato whaia ini mea e whasaina, wa mafuai o na i elfo le pui lato. Ai lau tangata leanga o tangata lelei. A ua leanga ona o iai leanga leanga. O lo feal wai nei le lalolangi. O lo ua fai ma whaala me lave i soifua o tangata. A ele matala i foi oe. A so e sau, ke i kakou, fai kawaku nguspepa, ua fale pui o ia. Pai tangata nao tau tawa, aue te tei e. Aue te tei. I le koe ke i kako wanga lea, ua lea wanga fola i le upua lea tua. O lo tumu ala tonu langi leo ai a Samoa, o lo tumu ina i tangata nei, pa mai o tangata o le afano. Those who are perishing, ilengi upua o upor kuspaia. Pa mai o tangata wanga i atu latou i le Faaoloina, aisa ona latou tele italia Yesu e vea mali ima Faaola. Ele i whātua latou ia Yesu. A o tangata o loo sau noa ai, ma soona ta whiri sau noa ai, a nganga leanga nei. Le mea lilo lea le AMIO leanga. A ewa siri mai po fea o iai latou, ia whai ngō fie. O ni siao i latou o lo tuangale, o so uso. O so uncles, po so aunties. Ia po o kasengi foi, amene. Pai tangata reo tau tafa, e se se o lo a inga e whapenga, e le i whaola inga e o mai ai le aso, e fia i le o langa o le anga salama. Amene. E o kilo mai, whai nganga e o kafa. Whai e sista, e se se o go a inga, a so kasengi, po so uncles, po so auntie. Ia po sa uoma mai foi. Ai ke lua mili kau au ai le Faaolaina. Ka mafo e ula e le kea amene. Pe e ula ia oe a fakfa pe mai o le afingo i le Yesu lele wa sau. O le angelu lele wa sau. Ka maula fa penga. O lo fai asi tumu le lalolangi tangata whapea. O te whapea tu fo e fai asi to tele o nei tangata o lo i Samoa nei. O le vesiri la so manatu. Kua i pea la ko e whango. Kua i pea la ko e pule ai pea nganga leanga ngei. Ia se fai sa o ala il tangata leo taftafa. Fai e o la so manga kuari. E a kua i pea. Kako ngofo pea, kako mai kako ke
Paki po masiva i luma ngai a ku ai penga ngai kangaka. Ya ku ai pe a fango ai. Pe mo me vole e o kilo pe ya ma ke ai lava. Dale walu se oli ma ke ai lava. Le ai. Ele o le finangalo na o le atua. Le alava le leanga. Le a foi le fianga o tangata nei e le amio leanga. E alofa le atua ia lato. O le me voi le tau for tato langona na mea. Tau ona alofa pe iai. Amene. Ma fai ei se ngā yoinga ma se ngā luenga. Ina ia faaolaina i latou, ma lavea i latou mai le whaafanonga. Ai mai se o le mea lilo leo le amio leanga o loo ta ai latou, ma o loo whaapulou ai latou. Pei fo na ta ai oe ta ai au, whaapulou ai oe, whaapulou ai au, amene. Awane ngalo ia te oe na mea, ana li say me whatever ai o, ai leva ai ane ia oe. Ai kako hui mai ei foi. Ai ngai e ngaka ngalaku ia oe, amene. Whakalofa le ia le se uso fai ai sa o. Io e ngaka ngalaku ia oe. Le la wa e sau fai mai ngai. Wa praise the Lord mai ngai. Ai le yo mai le kai mi e mai ko mangaku le kai mi wa ngai. E ai sa e ka ko wo mai mai le ko ngaolanga. Amen. A faila ngai ai se ka ngaka fa ngai le akua. Inga ia la vea ia o e ma faola inga mai ai o. O longo winga o le mea kakau. O le mea kala fea ngai a fainga fai e leisi mo oe. E ka kaunga e alu e fai Moses. Fai e lo uso nga ka fai e palengi se kueli lea mea. Aia, a fai nga fai a hau e kau foi en kau e fai seska nga ka a. O le mea kala fea ngai. A fai walofa lea kua ia oe u fao ngā aku se si e fao lai ngai oe. E wa kau foi nga iei se mafau wola ia ki oe. Amen. Se e ka mo fai ak foi se Faaola se skanga. Fakalo fa luso, fakalo fa iai, fa iai aluia se fai se ngaluenga fa mole. Alu se fai se ngaluenga. Alu se fai se ngaluenga la vea inga yo uso mo kuangange o ankos mo ants. Amen. Ai mai se ngaka ngai ke ika iai. Amen. A faia ke le faia. Ke le lopo la se so swang. Anga ele ko au mai se angelu mai le langi. Ele ko au mai foi se sia lo le kuanga ngal ko kasi ala lo le kua. Awa uma foi nga fio mai. O mai era nga luenga e faia. Anga paule le mele ko koe. O se ka ngaka e vai lua mali mai lua ma fofonga. Amen. Nga lua kau iai. Pa fonga foi la el kalal kuspaia. Ile mea ma fai o Faaola ingai ka ngaka ngei. Ma mea ma fai ngala vea i ka ngaka ngei. Ioane tonu malima. Ina ia le whano le tase whatuatua ia te ia. Aia maua le ola e whawawha. Ioane tonu whai upesu lima. Su lima mal su male ono.
Ina ia le whano le tase whatuatua ia te ia. A ia maua le ola e whaavavau. A wawa whapea lava o nalo whamai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo na atali e tō tasi. Ina ia le whano se tase whatuatua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Paua lea o le kangaka e maua i le ola e whaavavau. Ngā o Yesu. A ele alu lama o le alu e kau Yesu i se kangaka. Ele mwhai il kangaka maua le ola e whaavavau. Whamon ele aia se po se angelu se kangaka paia po se akua e koe kau mai o lo ka pa ia ingisi e ka lesia. Ele ai ma seisianga ke whaaluainga Yesu. Wanga o ia le Faaola kangaka e mauai le ola e whaavavau. Ia le lima whaupalusu malwha. E moni o te whai atu ia te utou. O le whaalongo mai la upu, ma tali tonu ia te ia nan a wina mai au. O ia te ia le ola e whaavavau. E le o fo ia le whaasala. A ua o atu i le ola sai le oti. Ai ele koe o se kangaka le whaasala a ua o i le ola nga e le oki. Ai maua o Yesu. Whakua kua ia Yesu. Ioane su tasi whaupalusu malima. Ua whetala i atu Yesu ia te ia. Wa au nei o le toi tū ma le ola. O le whatuatua mai ia te au. E ui lava ina oti. A e ola lava ia. E ui a inga oki a la e ola. O e mamala malunga mea mai Yesu ai whakua kua mai a kau i a inga oki a la e ola. Ui. Sili, koe sili lea kaka e ke mamala mal me ka le oki a la e ola. Gele la fa mamala mak. A oki ken siango. O le kawal kuspa ia la e moe. A wanga o longa kingo ale ka kia mai. Wa ave ese langa manga va. A la e ola. La e ola longa nganga. Ele oki. Peia la e moe. Koe leo le kingo kau ke o au mai o le bako kua ma mai le whale linga linga. Amen. Ngā le kingo alai a mai. Ma whai eilo ngā family service. Amen. Ma whai eilo koe sa winga. A ngā le kingo alai ai. A ngaka lea la e ola. La e kilo mai le langi. A kilo mai va be kalo whai si mako e ka le isia la e whai o koe sa winga. Kalau fai se ko lua la kangi mai awal kangi lau fanga o ko kangis o le manga ye o le mele o yai ai ola ia ile vai la lo langi o la wok al vai le ku la ola e uia na oti ai ola pea ma fuanga nan fa mai tala Paulo a otir ke usiano o la moe. Absent from the body, presence with the Lord. Me voi le a okir ka kerisiango ia. Kangi fua. Amen. Awal ko kangi mauso ila le fusil pusa oki. Amen. Ako ye se so ko oso ila le fusil se pusa oki. Mai se salu sa sai oe. Ele ka kawa ko kangi fa penga. Amen. Ola wa lu ka ngai le langi la wa fa ka li mai le langi. Amen. Paulo le mea ia ola o le ko e mama fa ia. Ola fo e fa mau i ka ko e felo ai le langi. Amen. O ka ngakala le Faaolaina. A ola ngoki, mau kingoa wokia okia ya. Amen. E laku ele alu leo la e whaavavau. E laku mui le afi e whaavavau.
la le fa mai Yesu o la ia kala ila ukala lelei. O e fai ngu maso. A wa fo wala mai Yesu e o nga o ia e mawai le fa moe moe ola o kangaka. A le ola kangaka e kala. A le o kangaka e mori mau. Kalo fai ia ila kou e le i falongo e le i kalia le li. Se mea whainga kākele. O le oki mai o se kangaka e le i whaakuakua i a Yesu e le i kalia Yesu. A whonga mai o kou, awange e aka i mea ia, awange e ula i ai. Anga e le maalie pēa o ke me ke oki ai. Ai ke le i kalia Yesu. E ke le koe aka pēa o ki mai a ke le i kalia le li. Ngā lou e le mea o le awhai. E le vevela o le afi. Ale mai su o kala. Anga le kala inga o langa kala lelei. O le kala inga o ia. Ma paule o le avangoa e whapenga o nga ola i kangaka. E uia nga oki ai ola pe o ia. Si mai lo au pa fe ke oki a ke fia ola ala ke ola. Ke maa e kuia nga oki ala ke ola la. Kalo mai lo au. Mai Yesu o e whātua mai a tea uma lena a wina mai a. Ioane sulua whau pe whaono. Ua au sau o le malamalama i le lalulangi. Ina ia le tu mau pe i le pōri uli se tasi. E whātua mai a tea. Ioe. Mai Yesu au sau o le malamalama e awainga e ngofo pe i le pōri uli. Awa kalia lo Yesu, kalia le malamalama mai le langi. E le koe ngofo o le pōri uli o le lalulangi. Ioane lus fulu whau pa suma leono, a suma le tonu. Wa la fai mai ia te ia, funai, sa le mea e te tangi ai, wa whape atu ia te la ua, a wā walatou ave ese lo wali, o te le ilo a fo i le mea walatou tuinai o ia. Whau au pēle, whai tau. Ioane lus fulu whau pa suma tonu. Wa ia fai atu na upu, o na whaaliu le itua, o na iloa atu le e ia o Yesu atu mai, a ele iloa e ia o Yesu la valea. Alupea. Ua whetala i atu Yesu ia te ia funae, sa le mea e te tangi ai, o ai ea e te sainia. A o le whawhine, wha te ia o le leo ia o le whanua, ua whai mai ia te ia. Leli ie, a whaiwa e ave ese ia te ia, ta umaia ia te au, po whea le mea ua e tu winai o ia, o na ou ave ese ina lea o ia. Ua whetala i atu Yesu ia te ia, Mariae, o na whaaliu leo ia, ua whai mai ia te ia, raponi e, o lona winga, le a o a oe. Ua whetala i atu Yesu ia te ia, aua e te tango mai ia te au, a wā o te le ia luae, lava i lo utama, a ia e alu i o uso, ma whai atu ia te ilatou, o te aluae i lo utama, ma lo o tau tama, o lo atua, ma lo o tau atua. Ya, na whaina. Ala no whatu whaitau me whapea umar me le kangiles. E kangile malama. A kangi Maria whapea, Maria e o se leo, ale lo Yesu leo aku mai. Ola, ola leli, amene. E whapea ngā voile si whawhinge la, kangi ala, ola lang kangi, amene. Ko mamalama le upo le atua mai e uina e oti ai. Ola pea. La kangi Maria ala ola Yesu, la koe kuma Yesu. Fa pe ai ai o ska ka leo ku ngabau. O le li la koe ola. E fa pe foi la kako. A o ki mai le ko lu le si por ka le si a fe o lu ma Faaolaina. E la ke ka ala o ko ku ia.
E wilanga le ko sa lo nge ala ai kilo mai runga. Amen. Pa pe mai au ke kangi ai lo fai sa fa lua. Amen. Amen. Usoe, male kalesia. Le mele le fa mai Yesu o e kalai la tala lelei. O e fai no maso, o e fai kanga maso o ya kia waisa. O nga paulea o le fa moe ola. E fe ola ai kanga i le fa vavau. Paulea o le fa moe ola e sa o loko ai kanga mai le pule o le poli uli. Ma nganga leanga o lo feo a ngei. Ai a kako le ola. E o kupu fa vlave ngai kanga. E o male oki o mkwaka fili sa ngoa ke mongi manganga leanga. Inisio soi fua o kanga. E o vai lai o waba ainga. Malo ainga poko poko. Marialo ngofo ya pia ma sa praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. Ala ke fa longo kwa la e fa penga fa papa pomu mai au ka sengi lai kwa. Amen. Malai sa vai. Ai pule ya nga le nga yolo ngayo ka sengi. Amen. Aka waku fa pe mai e ma ke ala o beola nga. Ka si e fio ki nga yo se o. Ke ga wa ke o fo lo le lofa. Ke o fo lo le lofa ma e sa wo ku la fa i fa penga. Amele kongelo pasese o solva alu amene ave se pusa mamoe ave se pusa mo alu moe amene ave malo pusa kupe pe ai kupe alu moe Spencer weekend malo ainga amene mau sa mango yo kasengi ya kalango ai kalia pele kalia wa faila unga luenga wa faisa unga yo inga nga lewa e whaafonga mai ngai, e le aia seisia awala. E seisia awala. Whaafonga hoi le ia le MAREKO, le MATAIO e whaafa uponua konu lela a whaikawa. Whaamaungia ngā o le mengia le kala lelei, e ka kauanga kalai, kauanga mamoria. Ua whata milo Yesu I Galilei uma, ua ia o ao I o LATOU sunako. Wa ia tala ia tu fo'i le tala lelei o le malo, ma Faamalolo e ia o mai uma, ma mai ti ngā uma o le nuu. Wa o atu ai lona longo I suria uma, o na LATOU au mai ai lea ia te ia o e ua mamai a toa uma, o e ua iai mai ese, ma e ua pua ngā tia, ma e ua ulu I tino ina e te moni, ma e ua mai maliu, a toa ma e ua mamai I le supa, o na Faamaloloina lea o I LATOU e ia. So ko whaafonga ia e. I le mea e whaia le kala inga o le kala lelei a Yesu. E le ngaka Faamalolo ka ngaka I mai, ai kukuri ke mongi mai o langa o ka ngaka, ma Faaolainga fwoi ka ngaka. Mai ko kere la ko ngā muli ia ke ia ngā ua umalang kala inga I kalelei. Ia la ma mai si polonga ia nganga leanga. Le Faaolainga. A ole kala lea mai kuspa ia a ave kala lelei e le ngaka Faaolainga ka ngaka Faamaloloinga ka ngaka Faasaolotoinga ka ngaka. Pe ngaka ukafa e kolu a mea lai sau. Faaola, Faamalolo, Faasaoloko. Se fai ai a. O e mamalama mai Faaolainga, Faasaolotoinga, Faamaloloinga. Mea ia e kolu o lea ma fai o ngā whaia le kala inga o le kala lelei. Faaola, Faamalolo, Faasaoloko. Lala ngā lenga mo mia kele le kala inga o le kala lelei. Ma le Faaso inga o ngaka I le swafa o le li. Amen. Waka pauna o le mea, whai e ngā Faaolainga la kou, whai ngā Faamalolo la kou, whai ngā Faasaoloko la kou. Ai ale ai, le Faaolainga, le Faamaloloinga, le Faasaolotoinga.
Ai ngā le hoi le polonga, ma le mafikianga. Awa e le eise mea maua mai se kali o le whaafikau. O Yesu wa ia o le kali. O ia foi le e so swangi mo kako. O ia ngis kaimi e ke kala ia kua e ula mai. Isi ngis kaimi e ke kala ngoa aku e kafa mai ala ko wha mukalanga. E le whainga. Pawala o ngā luenga malau ngā luenga kala i pea. Ka upe iai. Amen. Mga kua foi le kala le atua mai e le foi fua lau. E le foi fua lau. E le se mea whaalea o ngalo kau ki ngā e ke mori mau. A le kalia ia e whaamangui ai o e lo uskai ma lo ngau e whailifi ngalo le kua. Amen. O ka lo whai. Se uso e sumeo i leanga mali ua kungei. Sumeo ka Faaolainga le WCCCW. Ke whapeo kukere mamalama i le soifua o kaka ngeo sumeo. Sa maa onga mo foi la onga whawhaya onga e muri akula ia e mua keisia u la onga whawhaya o. Faaolainga i leo sumeo. A wanu anu foi Faaolainga la ukama. Ia wanu anu foi whawhale iku ma kei ai ale wa iku a kua ia. Ia o koe kalangoa foi le iai. Whakusole. Ia o wai au whale ko ngulo o langa. Ia wa AMIO foi a kamai whai me mari e mankala mari e. Whako ol keimi al koe foi i le ri. E ke iwa kuai. Ia au winga foi o le uso e kala aka ama kala mari e. Ai kaua i le ua su mea o le kele waso. E o ngā i le kele o kai. Le foi lawa maliu, e maliu o ngā. Ia au le whaafikai ia, whaafikai le ngai ka mali, whaafikai ang kālengi sao. Ma ngai ang kālengi. Al kala al kuspa ia, a oe o nā e le whai le malo le langi, ma o latou tofi. Ke le o lola po la se kala le whaiwhi au leanga whaia le sauinga o sumeo. Ai a whainga oki o ngā kalo whae. Kalo whae le ngei whai kamali o le aku. Ai whaafonga mai whai o ngaka o ngā o le ngā ake polonga i le awa. I le ua ka wakwa ia ke o el KALATIA 5. A oe o nā. Ele fai oe, ele fai le malo le atua malo tofi. Salamo ngei ngā mea o le ingupia, ele se mea mawai. Angai o ngā lor ngaka whaavalevalea. E so o le whaavalevalea, ma le whaavasivasi, ma le whaasososo. Awa e fiu e koe whaasao le ngaka valea, ngaka o ngā, ele koe konguare ma fawfau. I ngā kuilo e lesi ia o kiloa. A o ki sa kaka o ngā e le anu o e le ola e whaavavau. E ngā lawa o mga mangingo le a fio ngā le a kua. Nā whaua ka umai a el kuspa ia. O le upu drunken. O le drunkenness. Mga ia le vi inga whai, o le mga ia le vi inga whai e lisi whai au so mosko inga. A lea kwhaku ia ke o kou, e o ngā kaule ua e maliu. E leo se mea lelei lea kua inga awala e ke oki ani. Whai kaka kawhawha au e ke oki o ngā mai e. Pawale o ngā o ke fia kau ia ke oe a e o ngā e hoki ai o lo o ngā i lea nganga pa ia. Pau ngā le o ngā lai whaakanga kuspa ia. Amen. O lo o ngā i lea nganga pa ia ai ave loa ma oe le kaimia lea.
Pe ka kafa. Pe wa ika e o nga wa sia wo o su meo a. Pe wa ka wika e fai la unga awa. Pe ka ho pe ke ka mai a le kala ngo ya o le upo le kua. Nga ele ma faia sexi o nga se ua la fionga le kua. Ele ma fai foi o nga sui sexi le upo le kua. O le mea o fa mai ele upo le kua le nga. Ele ma fai foi o nga keu ma ka ma fai e fa pe nga o fiufi. Anga le fionga le kua o le fionga ku sa o le ri. Amen. O le mafu anga le ala ngo kako wo. I've seen my back o kia foi ko fien ka Faaolaina o Samoa o ke LILO. Anga ese ngaka e malama i le li, ese ngaka kalia le li. Ke lo ka Samoa o ke LILO Yesu. Ai ko ke lo la ko lo ke le kalia Yesu. Anga ese LILO ese le kalia. O LILO ku so LILO le mafau. A le kalia e ke kalia i lo loko. Mai Yesu fauta o te tūle fai toa ma. Ai se whaalongo mai lau leo ma ka kala mai. Pa mai leo Yesu o ke a. O ke ulu fale. Ma te talisua o ia foi mau. Mea langa le mo mia o ka ngaka wa kalia Yesu. Ka ngaka wa whaulu fale Yesu longa loko ma longa nganga. Wa kalikongu foi ma wa whakua kua i le rii. O nga Faaolaina i leo leka ngaka. Ai na skaka hoe nga sau le loku ai le kalia Yesu. Nga ua al kofi o le kalesia ai le kalia Yesu. Le la fai otu le upu. O le mea lea ka kau le kalesia o nga fai le leia la ko fuafuanga. Ka kau nga iei se plan le kalesia ma strategy le kalesia. Inga ia fai iei se soswangi mo ka ngaka ngei le Faaolaina i lako. Ala le plan le kalesia. O fuafuanga le kalesia o langa ngā luenga faa evangelia. O ngā luenga faa evangelia ngei o leo lo faa benga o faa o ngā inga yonga po ngei. O le mea ka le one-to-one evangelism. Longa winga e o kai koa kasia ka kou. Alua ngaka i e longa ainga. Alua o e longu. Pea foi ngā ke whai ngā luenga ai, o i ngā ke wha evangelia ai lava. Amen. Longa winga e alua o e whai lau e kala inga, kala i koa kasia o e. Wai foi ngā kalango i ai, kalango i ai Yesu. O le sila e mā ke le lea mea. E pe makamuli alu makala ia ku Yesu. Pe ga ka fa awe ke ma amene. O le vanga mo ngal kala inga a o le papa kai ko kas. One to one evangelism. Kala ngoa ia i kanga. Wa ia nga ka lo ainga me se foi o ma wo me se foi o ma lo fanga luenga kala ngoa ia. Ela nga musik kala ngoa i kanga ko ke nga lulue. Anga e ia au me whaafuasia i ngai oso, e au komeso ngai oso i kongu ngā. Ai kalangoa aku lai whape mai kaka ke kalangoa mai o el kaka ngō iale el kaka ofisa. O le ai fiu e su e kofe ma mo susu o le ofisa o iale ke alu maavel ko wainga. Le mea ngai ke maia ke mori mau, awai mori mau akuloa la lau mai ke leo au mea ngai whai. Ai alu hoi lo wainga, e ke mori mau aku, ai mai lo wainga, ngā oeanga e le whaiangi mea o kako sao ngā mea ia e whai. Ai whai koe maise ia konga, ai mai o le kare sia ngei e le koe whaingi ia konga, mangi mea wha Samoa, la wasa, e le o ia se mea wha penga. E le i whai aku ale kare sia, ua ngei koe whaingi ngā mea, amene, le ai o aua whaupunga ke alo ai lo upai e, ma lo au ngaka. Me foi ngai o pu ai lau mori mau ai senga ai ke le fa maongi
Ngalo fa evangelia lo lua ka o le mass evangelism. Le menga le ale fa ngamo me crusade o mini crusade o outreach le fola crusade fa ni fa bopo. Fa? O kala inga se. Ele o le papa la fa se e a le ngu o se. E kei fo wale o mai sil kala inga anga sa we fa se. La mangole leile ke sa we kala iai mai ka wa ku swa fo Yesu. Ni si foi crusade ma outreach. Me nga ele ka ko we fa ngai me. O nga fa mai Yesu o e kala. O e kala ila ukala le. O e fa so. O e fa so ka ya ke ya. O me no kolu le ala yo nga fai por kala mele kale si al ma fo nga le fai TV es el kaukal ngai me. Ele ka ngo fiel TV. Yo foi le kyo. Ele ka ngo fi ala me ala nga fai. Ela nga fai nga ia vakwel kala lelei ia kele ngisi nga e Faaolaina. O le kau le transmitter ia e whaanga el TV. O le la po a waki o le la po a fo ngā le kau. Ai a maka ai le kai fasu wafe Amerika. Se i hoa le se lau mau kupu wafe Amerika. O le transmitter le masingi ngai a mai wha PA e sa wele leo sa wei maleaka. Amen. Le ki fia ke maka i kau kalake Bruce Lee ma. Alo fai pe mengai. O nga isa, o nga kasi ngai ava ngoe ma fai nga ka lai ko el kala le Faaolaina ni se ko kele. E ui al ka, e ui nga fai ka. Ai le fai ko ua. O nga paule le si ala e ma fai e o nga maua ngisi nganga e Faaolaina. E le nganga ko ka fa pe o nganga ko so mai mo le loku, le ai o nganga mo le malo le akua. Pule le kua ia po fe alo ka po ai. Pule le kua po fe le loku alo nga ka po ai. Pa una me fa ka ko o le saungia o por kalame e va ko el kala lelei. Faaolaina nga ka Faasaolotoina nga ka Faamalolo nga ka. Ko ia se ngus pepa le ke fa kali ai. Ai fa fonga mai oe ia se kalengi fa ngus pepa ia se ko mai fa ko fa ia ngus pepa. O le vang fai se ngus pepa ke siang. Ke le ngus pepa ia ngai o ngus pepa wa mon ko lo. Awa ka unga ia se ngus pepa ke siang o fa pe nga o mori e kuai me ke siang. La ka karo ile ku se nga ka ia se ko mai ai mai se vision ia ke ia fai se ngus pepa. E mori a koe kala lelei ma whaaso inga o knaka. O leisi por kalame leo lo iai le kalesia. E soangi pea. I ka ngaka ngei o lo whabenganga. Sawa inga i le anganga. O le me lilo le anganga le anga. O le whakuinga o ngilok. E ala ngei o ngā kau mawhai e whaku ngilok. E le ngaka o Samoa ngei ale lalulangi a koa. O ngā whape maua se loko, whaku se loko. O ngā maua leo le avangoa e le ngā ka le sie o ngai ka ngaka ka pua e mori aku e le whi aua le atua. Le voi whakaria e ka le sie i whafo. Whakungi loku ngisi o aku o lo whabengao ngau. Whavangoa mai e le atua. Lisi mele wa ngai aku iai o le mo mio whakungi si Bible study ko ngongu. Ai whafonga mai e eiso maoka ma so lawa o avangoa. E kau mau ko lo maoka mai isi mafkanga kuspa ia lo iai e le kalesia. Ai ma whai o ngā whai eisi au kuspa ia e Faaolaina i ngaka kalako o ngā mea ke ngofo ai. Longo mai, anga lea mo mia,
ngisi a o kuspa ia e kakala. Mo meu cell groups. Vai ele cell group le kakala ngai, cell group fo ia kakala ngai. O le vave ia o mau ai ka Faaolaina. Ele ka ukuri lai se loku ai mawhai o mau se cell group. Po se mafkanga kuspa ia e Faaolaina ai niskanga. So le me foi lea e whaafoga mai, e eiso lawa, e eiso maoka. E awa ngoa e mawhai e o ngawhai se cell group. A o se lo e ile ngo whanga e mau mau ako ma se cell group. Lea o whai loak e mawhai o ngawhai e se cell group e ngā. E ngā wō vai a uia i ai le kāua kele o lea mea. I ngā wā maka le mawhakanga e le mako fo i ainga. Whapenga ngā maka e koa i kiki. A wanga lelei le akua mo whapenga ko kele kaka Faaolaina mawange ai. Se furu lelei fai fe au whapenga ko kupu mai le anga kuspa ia lea. Niso i la kou lai fai fe au KALATIA Assembly fafo. O lo whapenga fai fe au KALATIA Voice of Christ. Maisi e KALATIA Pentecosto. Ai ngā makai kongo le fale. Pa fonga mai foi ai nga au ke ai ulo fale, fa ga ka au ke ai ulo maka. Au foi ke ai ur ka ai o ipum fa benga o mo ai ulo ma. Malei lo ai mo meu sipungi mo meu. E ke le aku le manguia e mau ai lo ai nga ma lo fale. Ngai lo mea e le lo ma mea fale ngai. O faku lo ki ngai le mele nga sau e failanga kala. Pa mai o la sau kala, faku anu e fai le KALATIA. Fa fe kai ai le akua le mako mafkanga i sainga. E uianga o ke ma wika i ai wa kele au mea wa leilo ai. Ma para ai lo fale. Ai fa fe kai ava wa maua le ava ngoa e fa manguia ia o malau whangau. E fa mai e ke musu e failanga kala e fa pele. Ia o mea anga ngai fai. E ke o ke ai ngai ko inga male male mafkanga. O mamala mangeise o ki ngā o aso ia oka e o ke ama kukuri mako. Kau ama ka inga fo le anku spai o le YFC. Ai o whape aku e ke le aku o manguia le o maua le mako a inga o manguia o nga whaakanga le fale ma le whangua e whai heile a anku spai a le ali. O ko fo ye whaafonga mai a inga o lo whapengang whaangalo maoka ma lo lawa e whai eise cell group, ia umangeinga e koe komumu. Amen. Pēr kaka kwa whakafa, au e koe komumu e. Mai sa oe ngā ke komumu a e mea ngei. Au a koe ai amen. Anga o loku ele i a makangi whale saa, alo e whai kaun kuspa ia, ngā maka i whale o a inga. Ngā maka i whale o a inga. A ainga Faaolaina ma ainga lau ke loa finga ngalo le akua. Amen. Muri whako a whai mo meo whale kapua iai. A le kele o mea ngā maka i lawa ma maoka o ainga. A mu ia se ainga o e whaafonga mai o lo whao ngalo maoka ma lo lawa i se a onga kuspa ia. Au e ke ai ai. Amen. Au e ke i ka ai. Whape ngalo salamo ngei. Ai o whape aku e kele aku manguia o le akua o le a whaia mo oe ma lau korua ma lau whangau. O lau whakanga inga o lau maoka ma lau lawa e lulu e le upo le akua. Ma Faaolaina ingi a nganga. Ma whaasa o loko inga inga ngaka. O kasi leo o lo mga onga o lo iai. A e whaafonga mai ia. Bala au mai. O lo mo mia ni maoka mangi lawa e a maka inga o kuspa ia. Nga o kuspa ia ia Faaolaina ai kaka o ke leo pole foi pe o mai le worship center pe le ai. Le ai, le wa uma le anga wa o ko ka ke leo kala inga ia mai kaka fa kumu le loku ngai. Le ai o fa mo kala inga ia o mai fa kumu le malo le akua. Ai pule le akua le me hanu ngaka e loku ai. Pa wa le me ia fai ka ko ngaluenga wa mai e fai. Ka ko wo kalai, ka ko wo fa sa loko.
kako o ia malo ia nganga ai pule le kua le me ave e ngaka e kapo ia pe sau pe le sau pau ale le mea ua faolainga se nganga amen au fo ka wanga winga ngaka e o mai le lok anga le mea ngaka le manipulation ko pe ile akua ko fo ile akua mal ngaka e fai ia langa filifilinga ala nga vai ngaka uma o fai fia o ngaka o mai aka o kala o mai aka o mako mafa fa wa mau ke o mai le worship center ola so fingalo kasi ala o kali o fesili ile akua o fesili ile akua afa ya kule kwa ko ke mai o mai afa kule kwa awale o mai afa kule kwa e se me ko ke o yai anga ka ko ke le manipulating nga ka i me ka ule akua ma ule akua e fia le fa le nga me o director ka nga le me ka nga o yai amen a ko fa fo mai fo yo ka ko mafkanga me se ka le sia a mo se avango lo lawa mo lo maoka kala isa on kuspaia o le on kuspaia e faolainga isa kangaka pule ia po fe anu e loku ai a ua maua se avango e faolainga ai kangaka ma fa sa o loko inga ai ma fa so o inga ai amen ya le kala isia o le mea ngā lea mai e le akua e fe au le longa lua ni ai mai ang kai hao o le mele fa sa loko inga ka ngaka nge aka nge o lo mo kwai fa pulo le foi o maua le avangoa mo le falema le o kala mai le falema e mo fai ka ko fai se sa winga ko ngol falema pe fai le aso sa pe fai le asfaleile le o fai aku le so upo ka ko mo le falema fai le asfaleile al poles falaile lea o le afa salala wal sawinga o le sawinga e fa penga o kali ai manga onga ko ngaka le falmai e fai o le au kausimai a le au mamai a mo foma i foi a ko ma au kausimai amen o kwai ka ko wal fal pui pui o nga e fai sikele o ila ko la o fal pui pui lo su ka sanga ka lo o lu fal pui pui i lalo le proclame le Youth for Christ. Alo fa mai au ko mako ngofo mpau ka. Fa mai la vinga ya ka usole se wa e alu e sau mangi pau ka fa vasi ka ko fane. Pa ku ongo sai. Ongo sai se ka sia ku pau ka ngai po la se fo mo o yai. O le ka ko ka le sia ka ko o yai. Ai o ku yai ai ku pu el vesi u ka for pui pui. O loko le anga fo isi a uso. Ngau whako le leo ia, la mako koe o ia, ka kia kuia fo pui pui ngā a uso. O anga ia la kou e whail ngā luenga. Ai sir fie le li, le ka ngau koe fo i o le pui pui, so swangi ngai pāu ka. A le whawe lawe e kele fe koa. Nela leo ka kuleo ia o mai ngai kai. Ai ko kisir fier kai min ka ko ai ele nga le upo lulu e o ma ave ma me kausi ai ngai panka sanga le leil ko kele ko ngaka nga nga po e ke ko fa pe a ko le se ma fo fa o ye o fo pui pui le ai le ko fa fo nga mai o le nga nga lu ai o le mela ke le foi le nga nga ma le lo fa ya la ko al fa blave na ia fo ife ese inga o ngal kele ngisi o lo o anga ia le ala wala lo ka o koi ka kia i pe mo kai mi ngai alo ka lo pe i kai mi le ku ko mai sa vangoa amen si voi le fa fo mai le o pepe a ko mo lo sa vangoa lo mai fai se por kalame fa mo lango fa mo fa mo wia ia lato ia le avongol ngai mo le kalesia me le worship center le fiafi ngai o por kalame ngai le lo saule ku ke mi ngai e fai ele kau ka ko malolo ele kau ka ko ngofo pea amen ai kau ave pea ia le fa mo o le li ia ka ko wa kala i mo fa so ka ngaka i le swafo yesu muli
e le kuua le kakalo ma le agapogi amene faakalofa ia i lo uso gai au kafakafa fai e le uma le kakalo ma le agapogi maleko po makai o le asolulu maleko faafoga mai le ekalesia o mangaku e o mai a le sifio le i mafakakalo lea ale malo o koe ngofo mo koe vavai anga i ai vavai fo ia il sosoangi le nganga pa ia o le fakakalo mawalunga le i Kongo Samoa nge e mo i o lo fai kako fakakalo le ekalesia ia ai a o lo le fakakalo le o le fakakalo Samoa o le fakakalo lo iai kai o le malo o le fakakalo le malo Samoa e le mawhai langa whakawanga vale i hei kako o le malo Samoa. Kako ke kakalo ai luma o le akua wale mangui o le akua unhei. So le mele awa ngei whakamala. Anga kasi ngei mea lo mai e leli o le kakalo male anga pongi e kui ngaku i le akua o nga lue mai leo le anganga o leli. Amene! Ave se pati e vi ia leli. Let's all stand. Hallelujah. Praise your holy name, Jesus. Tulai le meo lo e tuai mai mata na e whawhatai atu i le atua, whai le atua, whawhatai la upo e whai loa mai. E aona mato o e talai ma whaso o tangata i ate oe. Ona na pauleo le ala e faaolaina ai tangata. Pauleo le ala e faasaoloto ai tangata Samoa o lo polonga pea i le mea lilo le AMIO le anga. Le li e soani mai. Awa toi pole fual tangata rau taftafa mo ini a oe mawhai sau tala i le atua. Mai whai atu le atua whaatai lau upu fola le lea fiafi. Le fwai o manino mo o malama i hai. Ai e lofa e soani mai. Hallelujah. Na ia tua le mamalu i le langi. Na ia tua le mamalu i le langi. I loa foi lona tau luna. O le maunga tufuai korokota. Naia au mai ai lona ora. E ana fai e leo le lofalena. Mo ua masu le sami. Le ai se fesu. Lava lei o LATOU inatu I se tasi o lo iai lenei pale. A fai e te lei talia Iesu e vea mali ma fao. Lea wa e whaafongafonga na pau leo le ala e te saoloto ai. Pau leo le ala e te malolo ai. Pau foi leo le ala e te mangalo ai.
O lo sau e talia Iesu e vea mali I ma Faaola. A vai voi e whanologo mai le TV po le tio. E te le talia Iesu o lo e polonga pea I le mea LILO le AMIO le anga. O lo wawanoa lelei e te talia Iesu e vea mali I ma Faaola. Staimi o na tuina atu leo le te talo e taitai o e le te talo. A whai o lo e iai le nei po. O lo wawanoa lelei Iesu mai iai. A usuina le whai upulo na lua le pese le nei. Su mai ma tala mai ao. Na e manao e talia Iesu. E o I leo tina ia manasua. Au e toi whatali su mai loa ma tala mai ao. Le pangota saiona auta. Au e te mā, au e te fefe, au e te popole fua e tangata. Sau oe. Maria lo faifo. Naia alea. Oia I le parata. Koe usu ai, koe pese. Au e te mā, au e te matamuli, au e te fefe. Sau sumai, talia Iesu nei po. Mana ia lo wanu e Faaolaina. Amene. Naria alea. Na pai ele o le alofa. Na pai ele o le alofa lena. Boa ma tu le sami. Le se fetu I le langi. Le ai se manu. Pai ele o lelo palena. Você tala papa no malelani. Le se la bona pa apelei. Be ana pai ele o lelo palena. Sing one more time. Those sweet and little tali. Awan te patali sumai talamai ao. Lo pole nei lo waso nei lo wafiafi nei Faaolaina yo. Le rata de Faaolaina Faasaoloto e Faamalolo Faasaoloto. Amene. Le ai se manu. Leua tulai nisi o tamā tina o ni uso fo'i mantua whawhine ma le whanau. I luma o le atua o le upo le atua na fola fola. O le mea lea o tau o tulai mai o la o tau whateitai mai le tatalo o lea o le awhai. O le tatalo o le Salamō, o le tatalo o le whatuatua, o le tatalo o le whaolotanga.
Faaolaina ai oe ma lo wanganga I lenei po. Faia ma le talitonu. Faia ma le fatuatua. Au e te popole fua I tangata. Ai au tau whawa o mai upu nei. A whai fwoi e whawonga mai le teo ma le TV. Whawa o mai upu nei o le tataro. E te talia ai e su e vea mali I mo Faaola. Leo tele mai o tau ia o iluma nei. Le atua le tamaa. O au o le tangata anga sala. A wawe e sila fia mea umalava. O le mai le nei po. A wa o sau ia te oe. A wawe o whalongo le upu fola fola. Wa na o oe le tali. Wa na o oe le feso swani. O wala ua tuai nei po. Ma le loto wha mawalalo. Wha ngalo mai au. Wa ua ula ngona lo usalamo. Wha ngalo au Yesu. Wa lava lo toto na malingi le sataunu. O te ngalo ai. Wa o fatua tua I lo suafa. O lo suafa o iai le ola. O te tala lo loto nei po. O wala au atu ia te oe. A fio mai a Yesu. A vea oe mali. A vea oe ma Faaola I lo wanganga. O talia ina oe I le so. O fatua tua ia te oe. A wā oe o le ala. Upu moni. Ma le ola. Talia mai la uvala au. Pe o lo talia oe le aso le nei. I lo suafa Yesu. Amene. Ave se pace viere. Amor mole ofenga luenga. Suma ya iluma nei. Suma just pray for these people. Amor mole. Suma lava iluma nei la ofenga luenga. Tu mai fo inisi tua. Tina, tu mai o tau tua o tina ia. Ale la talo tu le ofenga luenga. Amor mole me nei luma nei. I want you to pray for them. Amor mole le kalesia Faaololo mai o tau au iluma nei. A o faia le tatalo. O te manao ia I lolo ua fia angelu le langi se tangata ua salamo. Pau foi leo le ala o le afsoswani ai LATOU nei ua mai e talia le whaolotanga. E le ngata na Faamangalo, Faasaoloto, Faamalolo. A o le avea I LATOU matali I mafafine o le atua. O le mele ia tatou oli fatasi ai maangelu I le langi. O no se mea lelei ua faia e le atua I le nei po. O le mele ao e tulai o te manao ia te oe Faaololo mai o ao. A o te talo le au whainga luenga. Te talo lo mo LATOU. Pray for them now. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bless your holy name, Lord. Salomo I LATOU. O ani manaonga. O ani malolonga o lo mo mia. Fabena lo le tui natu I luma o le atua le te talo. Thank you, Lord. Thank you, Father. In the name of Jesus. We ask you to bless your people tonight. Touch them and bless them and heal them, Lord. Deliver them, set them free. Any yoke, Lord, break those yoke and lift those burdens, Lord. We ask for your healing power. We ask for your miracle working hand, Lord. Please, Lord, in Jesus' name, touch your people. Bless them, bless them, bless them, Lord. We thank you, Father. We give you praise, we give you honor, we give you glory. Touch them, Lord, and thank you for saving their soul. And Lord, we honor you, we praise you, and we glorify you. Hallelujah. Pa wau per te talo leo whenga luenga. Talo pea I le tua. Kalesia. Au whalolo mai o au tu mai lo loto au whea talo mo le tama. Matina. Uso matua whawhine se yo le whanau. Ina ia whabenana whamanuia I LATOU eleli. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. We give you praise, we give you honor, we give you glory. Ia via oe, via oe, ia via oe.
Faaolaina. Faaolaina, isitia, oile atua. Faaolaina, Faaolaina, isitia, oile atua. Ia Faaolaina, ia Faaolena, lau lau faiva, gangana uma, ia lalana, iovina, sue sue mai oe, mastila fia, ua sili sili lava oe, leona mea Pemala watu. Emalawa imoana, patili malau, emani monimo, tolila na oe, lea tua, Faaolaina, le mama. Pemala watu. Emalawa imoana, patili malau, emani monimo, tolila na oe, lea tua, Faaolaina, le mama, Faaolaina, le mama, ave se pati e vi ia le ali. Batu sau pati e faapale ai le atua i lenei a fiaka. Ona ni nganga ua Faaolaina. Pati la ia mai a langa vi ia o Yesu. Oh, son, hallelujah. We give you praise, honor, and glory.